Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Міст, 6 час. Це pour mon corps. Je travaille dans un bureau de 7h à 15h. Je rentre souvent très fatigué après ma journée. Aujourd'hui, c'était pire que d'habitude. J'avais une grande présentation demain. Il fallait absolument bien dormir mon objectif était de dormir huit heures complètes normalement je dors six ou sept heures ce n'est pas suffisant pour moi le sommeil est essentiel pour ma concentration sans sommeil je suis lent et oublieux j'ai donc décidé d'aller au lit tôt. Il était vingt et une heures quand je me suis couchée. J'ai fermé les yeux, plein d'espoir. Le silence de la nuit devait m'aider. Soudain, j'ai entendu un petit scratch, scratch. Qu'est-ce que c'était? J'ai ouvert les yeux. Le bruit venait de ma fenêtre. J'ai pensé un oiseau de nuit J'ai attendu Le bruit a recommencé C'était plus régulier maintenant Impossible de dormir avec ce son mystérieux Mon plan de huit heures de sommeil était en danger J'ai allumé ma lampe de chevet je me suis levé doucement, j'ai marché vers la fenêtre, très curieux. le bruit s'est arrêté quand j'étais prêt. j'ai regardé dehors, mais il faisait noir, rien à voir. j'ai soupiré. je suis retourné au lit, frustré. J'ai refermé les yeux. Scratch scratch a repris le son. Cette fois, j'ai écouté attentivement. Le bruit ne venait pas de l'extérieur. Il venait de l'intérieur de ma chambre. Une petite souris Non, pas possible. J'ai rallumé la lumière J'ai cherché partout, sous le lit, derrière le rideau Finalement j'ai trouvé la coupable C'était ma vieille montre à gousset Elle était tombée et son aiguille frottait le cadran J'ai souri un peu bête. J'ai rangé la montre dans un tiroir. Enfin, la paix pour mes huit heures de sommeil. Chaque matin de semaine, mon réveil sonne à six heures. matin, mon réveil sonne à six heures. C'est toujours un choc pour mon corps. C'est toujours un choc pour mon corps. Je travaille dans un bureau de 7h à 15h. Я працюю в офісі з 7 до 15 години. Je rentre souvent très fatigué après ma journée. Я часто повертаюся дуже втомленим після мого дня. Aujourd'hui, c'était pire que d'habitude. Сьогодні було гірше, ніж зазвичай. j'avais une grande présentation demain. une nébuleuse qui la présente, je savais Zavtra... il fallait absolument bien dormir. boulot absolument nonobligé, nonobligé, pas trop. mon objectif était de dormir huit heures complètes. moi, je me table l'aspette pour ne rien normalement, je dors six ou sept heures. Зазвичай я сплю шість або сім годин. Ce pas suffisant pour moi. Це для для мене. Le sommeil est essentiel pour ma concentration. Сон є важливим для моєї концентрації. Sans sommeil, je suis et oublieux. Без сну, я повільний і я тому вирішив піти в ліжко рано. Il était 21h quand je me suis couché. Була 21 година, коли я ліг спати. J'ai fermé les yeux plein d'espoir. Я закрив очі, повний надії. Le silence de la nuit devait m'aider. Тиша ночі мала мені допомогти. Sudda Entendu un petit scratch, scratch. Раптом я почув маленький скрегіт скрегіт. Qu que c'était? Що це було? Ouvert les yeux. Я відкрив очі. Le bruit venait de ma fenêtre. Шум ішов від мого вікна. Pensé, un oiseau de nuit? Я подумав нічний птах. J'ai attendu. Я почекал. Le bruit a recommencé. Шум відновився. C'était plus régulier maintenant. Це було більш регулярним тепер. Impossible de dormir avec ce son mystérieux. Не можливо спати з цим таємничим звуком. Mon plan de huit heures de sommeil était en danger. J'ai allumé ma lampe de chevet. Я увімкнув Je me suis levé doucement. Я встав повільно. vers la fenêtre, très curieux. Vécna, Le bruit s'est arrêté quand j'étais prêt. Шум зупинився, коли я був близько. Dehors, mais il faisait noir. Я подивився назовні, але було темно. Rien à voir. Нічого не видно. Soupiré. Я зітхнув. Je suis retourné au lit, frustré. Я повернувся в ліжко, розчарований. J'ai refermé les yeux. Я снова закрыл очи. Scratch, scratch a repris le son. Скрейт, скрейт, звук відновився. Cette fois, j'ai écouté attentivement. Цього разу я слухав уважно. Le bruit ne venait pas de l'extérieur. Шум не йшов зовні. Il venait de l'intérieur de ma chambre. Vinishov sere de ne moyeye Une petite souris? Une petite, souris. Une petite souris? Non. Pas possible. Ni ne J'ai rallumé la lumière. Yaz novo ouvimknov J'ai cherché partout. Sous le lit, derrière le rideau. Я шукав скрізь, під ліжком, за шторою. Фіналемо, же труве ла купабле. Нарешті, я знайшов винну. Сете ма вєй монтра гусе. Це був мій старий кишеньковий годинник. Ел ете томбе і сон егві фроте ла кадран. Він впав, і його стрілка терлася об циферблат. Же сурі, ам пе бет.

Je travaille dans un bureau de 7 heures à 15 heures. Je rentre souvent très fatigué après ma journée. Aujourd'hui, c'était pire que d'habitude. J'avais une grande présentation demain. Il fallait absolument bien dormir mon objectif était de dormir huit heures complètes normalement je dors six ou sept heures ce n'est pas suffisant pour moi le sommeil est essentiel pour ma concentration sans sommeil je suis lent et oublieux j'ai donc décidé d'aller au lit tôt. Il était vingt et une heures quand je me suis couché. J'ai fermé les yeux, plein d'espoir. Le silence de la nuit devait m'aider. Soudain, j'ai entendu un petit scratch scratch. Qu'est-ce que c'était J'ai ouvert les yeux. Le bruit venait de ma fenêtre. J'ai pensé un oiseau de nuit J'ai attendu Le bruit a recommencé C'était plus régulier maintenant Impossible de dormir avec ce son mystérieux Mon plan de huit heures de sommeil était en danger J'ai allumé ma lampe de chevet je me suis levé doucement, j'ai marché vers la fenêtre très curieux. le bruit s'est arrêté quand j'étais prêt. j'ai regardé dehors, mais il faisait noir. rien à voir. j'ai soupiré. je suis retourné au lit, frustré. J'ai refermé les yeux. Scratch scratch a repris le son. Cette fois, j'ai écouté attentivement. Le bruit ne venait pas de l'extérieur. Il venait de l'intérieur de ma chambre. Une petite souris Non, pas possible. J'ai rallumé la lumière J'ai cherché partout, sous le lit, derrière le rideau Finalement j'ai trouvé la coupable C'était ma vieille montre à gousset Elle était tombée et son aiguille frottait le cadran J'ai souri un peu bête. J'ai rangé la montre dans un tiroir. Enfin, la paix pour mes huit heures de sommeil. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.